Dorang kurang tunggu-tunggu, aduh, napa so? Iya. So mulai berkicau. So mulai berkicau lagi ini burung luri deng burung dara. Yang penting bukang burung taong. Jadi, torang pe topik hari ini untuk apa? Tentang Manawasewa, Madawasewa, mewujudkan Indonesia Emas 2045. Jadi, apa itu, Kak, depe topik? Iya. Topik di tema Hari Raya Nyepi tahun 2025. Iya, seluruh Indonesia itu, kang. Manawasewa, Madawasewa, mewujudkan Indonesia Emas 2045. Iya. Jadi Hari Raya Nyepi 2025 itu Saka berapa? Jadi itu 1947 Saka. Iya. Aduh, kalau di Bali itu kan sebagian besar kan ada depe apa, pendudukan umat Hindu. Jadi memang sepi sekali. Iya. Jadi memang itu kalau dengar-dengar dang, deng torang apa, baca-baca tentang apa ini Hari Raya Nyepi, memang itu ada berapa larangan kata dorang bilang. Ada dorang bilang amati geni, amati karya, amati lelungan, ada juga amati lelaguan. Memang itu ada beberapa, betul Tin bilang, ada beberapa larangan. Sedangkan pesawat nimbole. Nimbole, nda ada, nda ada penerbangan. Oto-oto kata nimbole, motor-motor. Nda ada. Jadi memang rupa ngoni pake-pake umpamanya, bukang itu cuma apa, bukang cuma umat Hindu di Bali tu merayakan Nyepi. Samua di seluruh Indonesia, sampe di kota Manado, di Bitung, samua no. Jadi kalau ini apa, Hari Raya Nyepi ini dikenal sebagai Hari Raya Sunyi di Bali. Jadi peristiwa penting dalam kalender tahun baru Saka yang dirayakan setelah apa, bulan baru di bulan Maret. Jadi ini pulau ini akan berhenti beroperasi selama 24 jam. Iya. Toh? Tanpa lampu, tanpa musik, atau kebisingan, tanpa transportasi. Kemudian semua orang harus tinggal dalam rumah. Ha, betul. Ini juga kalau Nyepi sama deng orang bilang ada berpuasa. Iya. Iya tuh, dorang bilang tidak boleh keluar dari rumah atau bepergian, tidak boleh menyalakan api atau lampu di rumah, tidak boleh bekerja atau beraktivitas, dan nimbole badengar radio le. Nimbole, nimbole ada suara. Iya. Berarti sama dengan puasa, torang menahan diri, kan? Menahan samua, iya. Tapi cuma satu hari itu, no? Iya. Cuma pas di tanggal 29, di hari raya Nyepi. Jadi ini puasa Nyepi ini dilakukan selama 24 jam penuh. Penuh. Toh? Dari, tadi bilang tadi, dari pukul 6.30 sampe jam 6 depe beso, depe beso. Jadi ini puasa ini merupakan bagian dari amati lelanguan. Jadi yang bertujuan untuk mengendalikan diri, sama dengan dia bilang puasa, no? Iya. Dan fokus pada kegiatan spiritual. Jadi dorang ada kegiatan itu, toh? Iya. Jadi memang nimbole katu lalu lalang. Jadi selama Nyepi itu, umat Hindu itu tidak boleh makan dan minum. Ha, itu sama dengan Utu bilang tadi, toh, Tin, berpuasa. Iyo, dilarang menyalakan lampu. Lampu, nda ada penerangan. Nyanda bekerja dorang itu. Iya. Jadi tu wisatawan di sana juga harus menghormati ini umat Hindu yang merayakan Raya Nyepi di Bali. Iyo. Jadi dorang iko berdiam diri, nyanda berbuat keramaian di hari itu. Jadi katu, ya, kalau kan torang umat Muslim 30 hari do, ada yang 30 hari dia berpuasa, makanya Nyepi ini masa cuma 24 jam le kong ngana nya mo tahang. Iyo. Iyo to? Torang namanya torang ada di Bali, jadi harus iko dorang pe, apa, dong pe cara ibadah ini to. Jadi memang katu menyesuaikan diri, no, rupa Utu bilang tadi. Itu kan dia bilang saling menghormati, hormati, to, menghargai. Menghargai, toleransi lah, toleransi antar umat beragama. Pernah itu tu ogoh-ogoh dang. Oh iyo, ogoh-ogoh. Bentuk seni patung budaya Bali dang. Iya, iya, iya. Biasanya kok dorang itu diarak selama, apa, pangrupukan depe nama. Oh, bagitu. Tradisi Hindu Bali yang diadakan untuk menyambut Nyepi, tahun baru Saka. Iyo, ada, kalau di Manado itu tu hari Utu da lia ada berapa ogoh-ogoh dong da taru dang, dong da se arak-arakan kong dong pe finish di Tikala. Iyo. Mar bukan main ko di Bali depe rame. Aduh, rame sekali itu. Depe ogoh-ogoh itu. Memang jadi dorang laksanakan sebelum itu dang, sebelum Nyepi. Berarti dang kalau torang so nimbole pi pasar le, kang. Ya, jadi pi pasar dari depe kemarin. Oh, so ada persiapan. Aktivitas apapun. Jadi so belanja to. Tu lalu torang bagitu no, so belanja memang. malam torang so mo masa, so mo masa dari malam, pagi itu sudah ada kegiatan, jadi cuma tidor-tidor jo, no. Iya, iya, bacerita. Bacerita, begitu. Jadi ada kegiatan cuma di bacerita, kong biking habiskan waktu dang. Iya, sedang begitu. Televisi kok udah bilang nimbole. Nimbole, nimbole pasang, nimbole. Radio nimbole. Pokoknya tidak ada kegiatan. Ih, kita mau tanya, kong RRI libur dah itu? Pasti, Tin. Iya. Pasti di sana kan biasanya Iya, kita belum tanya, no. So itu no tu mo apa, nanti torang, nanti dapa tau sabantar, pa ada kan depe narasumber. Jadi apa, boleh mo tanya. Apakah itu semua siaran mati atau bagaimana, toh? Lantaran kegiatan kok memang, iya, karena kan kalau di RRI Denpasar itu kan kebanyakan teman-teman, torang pe teman-teman agama itu, agama Hindu. Hindu. Banyak yang agama Hindu. Jadi mungkin dorang nyanda beraktivitas, kang. Cuma memang katu nanti batanya sebentar, jangan li torang tasala. Tasala li jawab, no. Jadi kegiatan-kegiatan apa yang boleh dan apa yang tidak boleh. Mungkin juga katu ada yang kegiatan, biarpun umpamanya torang ini mo libur toh, kegiatan pelayanan masyarakat tetap ada. Tetap ada, tetap ada. Begitu. Baik RRI, capil tetap ada, kelurahan ada, rumah sakit, puskesmas tetap ada, kepolisian tetap ada, kepolisian tetap ada pelayanan. Jadi ada jadwal. Iya. Jadi layanan publik itu tetap ada. Tetap ada. Tu apa kalamari untuk bacerita deng dokter. Dokter kong apa, tetap ada, rumah sakit tetap ada tu. Cuma dorang kata mo libur memang tu hari-hari apa, hari tanggal merah. Cuma tetap pelayanan dokter jaga tetap ada. Oh, begitu dang, kang.